VAK grubu 1.5 TSI yeni nesil motora sahip bir aracınız var ve aracınızdan sürekli bu sesi duyuyorsunuz. Ve endişeleniyorsunuz. Acaba motorumda ne gibi bir problemler olabilir diye. Sesin kaynağı genelde motorun içerisinde bulunan depo havalandırma valfinin bulunduğu hortum hattından kaynaklanıyor. Bu hortum hattı motorun vibrasyonuyla veya da orada yapılan bir işlemden dolayı kırılmalara sebebiyet veriyor. Bu havalandırma valfinin sesini sanki araçta farklı bir yerde farklı bir arıza varmış gibi duyuyorsunuz ve kullanıcıyı endişelendiriyor. Bunun tedavisi bir bez bantla bu hortum hattını birleştirmek veyahut da piyasada bol miktarda mevcut hortum hattını komple yenisiyle değiştirmek. İşin kesin çözümü, tercih sizin.